Hukôm hadis qullataiq. Empat. Ha. Na'am. In warada 'ala najasi fa fihi tafsilun ya'ti fi babiha. Nyan. Na'am. Bi inan. Oh, bi inan. Jika warada datang ianya air atas najis. Nah. Nah, jika didatangi wurida, jika didatangkan akan air, akhirnya najis. Nah, dicok ie, dipleh akhirnya najis. Fa fihi tafsilun, pada itu ada uraian yang lagi ada datang pada babnya najasah. Bunoe nyang masalah ie dua kulah meunajis gara-gara bertemu najis, nyan meunyoe najis jak bak ie, peue? Najis jak. Cuma meunyoe ie jak bak najis, toh na ie jak bak najis, ijak najis. Tapi ie di ateueh nyan, nyan bahwa na tafasil-tafasil. Na uraian-uraian nyang akan datang. Bapak Yati masalah ghusalah. Bekas najis. Apa? Karena itu, kadang-kadang sama antara ie waréd ngon ie maudhu. Dan ie nyang waréd, ie nyang tapleh. Deungon ie nyang maudhu, deungon ie nyang keunong pleh, yakni dalam najis nyang datang kepada ie. Sama bak nyan. Tetapi yang sebenarnya syarak memisahkan antara ie waréd ngon ie maudhu. Makanya lagée geutanyoe seumeurah laundry. Ha. Nyan adalah ie nyang maurud. Maurud. Dah ie ka lheueh na dalam bak, dalam mesin. Dalam mesin. Dalam mesin nyang dalam bak. Tapi treuk jam na najis, nyan ie bandum najis. Berarti nyan ie maurud. Nyoe ie maurud ka lheueh meunan. Na dua kulah kutang. Hana dua kulah, maka langsung darah najis. Nyan, najis lam kayèe saw. Tapi gohlom.